Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Dr. Chakwera! Watu ndani! Watu ndani! Bwana President Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Komanso mai watu wafuko, mai Monica Chakwera. Imvani kulandiridwa kuno kwa Senior Chief Kalonga. Komanso akambwiri ndachisamba onse amakanga nda Salima alipo mpano kukulandirani kuno ku Salima. Bwana President, malinga ndi nthawi gogo Kalonga pevani gogo sinapotse niko ndi nthawi lero 1 minute zikomo kwambiri malinga ndi nthawi gogo Kalonga zikomo kwambiri gogo Kalonga. Kulemekezeka a president yathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera, president wa dziko lino, amayi athu afuko. Takulandirani kuno ku Salima pamodzi ndi nduna zonse komanso mafumuno onse. Bwana ino ndiye kwa Kalonga Kamuzirodi. Andu mukwaonawa bwana ndiye mavoti iwo. Ni mwana watu Gerard Kabiseni Piri. Komanso makansala athu awiri uniform pano ojekwera wao pamene poti. Zachitukuka bwana sitingachituka mbanso aliyese ali ndi maso ake upatula uyo sapenya. Walemekezeka president. Ife ku Salima kuno ndio tilokondwa kwambiri. Tikungodikira nthawi kuti aone chimene chidameta mtonkhanga. A president, ife kuno ku Salima tidagwirizana kuti zinazi ayi. Koma chipani chathu cha makolo wathu chimene chidaphwanya chitaganya yawa ndoyani yawa kopo ngati chitaganya chidaphwanyidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party chimene lero akuchilamulira a president yake nda Chakwera. Nduna zake kukhala Chimwendo ndiwe nawa wina ngatani bwana palibe chovutanso. Ife ndi gulu mkulu wathuyi tikuvoterani zikomo. Ameneo di Dr. Kalonga Senior Chief. Tukuti zikomo kwambiri akalonga. Bwana sititenga nthawi fakwada. Koma mukadzafuna kudziwa likulu la chipani ndendi kuno ku Salima. Anthu ake ndi amenewa. Kuno koipa sikangatani kuno sikangalowe. Anthu awo adagwirizana kuti wawo ndi Chakwera. Adagwirizana kuti zivute zitani pazifukwa. Bwana mkatengapo pali msewu wochoka paka Phatenga ukafika mpaka na kunkhatape. Pita Muthalika walamula zaka 6, Bingu zaka 8, zaka 14 palibe adaganizirako zomanga msewu umene ucha. Msewu umene ucha mwayamba ndinu a Chakwera. Bwana town ya Salimayi idali town council. Dpp idachotsa town council. Ndinu mwabwezera kuti khale town council. Ndinu amene mwayika ndalama kuti timange misewu yonse ya town. Zonsezo zikuchitika chifukwa cha utsogoleri wanu. Your Excellency, kuno kuli wana wanu angapo. Pompa mkapita mkaoloka bridge ndio kuti mwafika kwa Mike mwawa. Uyu Mike ng'ombe mwawa. Pompa pakaterera pa mulamba pali abale wake a Mike mwawa alipati halipompa. Komanso pano mukadzamva kuti chidzukulu cha Napieni chana Magetsi mwana wa ndani wana Mawoda Gerard Kabiseni Piri pakwawo ndi pati pano. Mawu aja ndi mati Arsenal pakwawo tanthauzo lake ndi liti kodi? Osewera ni Gerard kuno voti sanga inyanthe. Voti sanga itani kodi? Sanga iwona. Tagwirizana zinthu ziwiri basi. Number 1 Chakwera. Mudzine na kuti Chakwera. Number 1. Chakwera yo ndi uti. Chakwera yo ndi uti. Wateteza cha ubino ndi ndani? Wamanga nyumba za polisi ndi ndani?
amanga misewu yabwino ndi ndani? Amanga zipatala zabwino ndi ndani? Watu ndi uti? Gerard, sinakupatsako 1 minute lero, ndikupatsa 1 minute. Zikomo. Kwacha ule mupite kwa inu state president Dr. Chakwera komanso amayi inuyo anduna a secretary general Chimwendo nduna zonse komanso mafumu amene wabwera komanso mzanga maiki mwawa mbale wanga weniwe bwana popeza ondipatsa 1 minute koma ndimafuna ndingo kulimbikitsani kunoku ku Salima Central komanso Salima yonse kuyambira 2019 2020 tidapangana kale musadakhale pa mpandowu tidakuvoterani kale muli kotsutsa sitingakukaneni muli pa mpando bwana. Ifeo 2019 2020 Salima yonse tidakhoza ma MP 5 inuyo musadamange kunoku stadium panopa stadium ili nkati ndiye tikakukaneni kusalima kuno tidakuvoterani bwana inuyo watala umu ndalama zake kulibe panopa kontrakita wabwera mukhala tala mtaunimu ndiye tikakukaneni lero kusalima kuno bwana. Dpp akafuna kugawa chakudya amango agawa mwezi umodzi koma tikwa Salima ndipo matiye ena alandira kasikisi ndiye tikukaneni bwana. Bwana nifi ngati yapereka ndalama za ngongole ambiri ma business atukuka chifukwa cha inu ndiye ulendo tikakukaneni bwana. Bwana anas a university kuno kusalima kuno tapindulana ambiri akumapeza fees kuchokera kwa inu ndiye tikukaneni bwana. Bwana ndimatinele mawu omaliza kuno kuntukula mwendo waperekedwaso bwana mmapereka ngakhale kwa Dpp mtukula pa khomo mtukula pa mwendo bwana ndango kumbuka kwathu kuntukula mwendo bwana. Bwana ngati mwapereka mtukula pa khomo kwa anthu ochuluka ndiye ana Dpp omwe ife tikakukaneni bwana. Kodi ndani amene angakhale chitsiru wamuvotera munthu ali kotsutsa ali pa mpando amuchotsa? Ife anuwaka akusalima anuwaka MCP mubwereza inuyo bwana. Mawu omaliza ndimati ndikupempheni bwana pa 16 kupita uko ife tagwirizana tiyamba uona amene wakuvoterani amene amakupangani support osa kupangani support mtukula pa khomo komanso kugawa chimanga komanso kugawa federeza zizipita kwa amene akuvoteraniwa bwana. Ndimati ndipemphe bwana ena pakamuzuladi pano ena mtauni mwatsala nifi monge mwayamba kale pitirizani timafuna azimala ambiri achinyamata ambiri kuno apeze mwayi wa mabizinesi bwana. Ndima amenewa ine ndingoti zikomo kuti munabwera zikomo. Mukadzamva kuti Chakwera akuteteza anthu achaubino akukwanitsa zimenezo fatinu mudavotera Chakwera. Boma la Dpp bwana lidapha anthu achaubino oposa 189 ngati atetezedwa chifukwa cha inu. Nyumba za polisi zimene sizimamangidwa lero zaame kusalima uko mwamanga nyumba zambirimbiri omanga wake ndinu bwana. Lero mwalemba anthu antchito aphunzitsi amene samalembedwa ntchito kupyolera ku nduna wa ine local government aphunzitsi 20,000 annually. Mwakwezanso aphunzitsi ena 39,000. Mwakwezanso anthu antchito akuza umoyo inuyo bwana ndipangolini weniweni ena wanchabe. Tikavotera Chakwera ma MP akongeresi komanso makansala onse akongeresi amene ali uko. Your Excellency tsiku lina mdzabwere mdzacheze kuno kukasungu nati mkawina phwando mdzachitire kuja koma ndaonanso ndimene ayikungira kuno game mukawina paja pa 17 phwando lidzakhalire kuno kukamuzulodi. Ndima amenewa ndikupempheni kuti mutiyankhule koma tamverani bwana. Mwakwezatu amaganga kukhala senior chief mwambo wake ulimawa. Mwakweza achisamba kukhala senior chief mwambo wake ulimawa. Mwakweza Salima kukhala senior chief mwambo wake ulimawa. Komanso mwadzodza akambalame acha madandaulo wacha ndinamvera ndili pa wireless mwakweza kale modi mawa kwa akambalame akonzeke mwambo wake uli kwa maganga. Inu mwayikanso mafumu ambiri pa mswahala mulungu yekha achikudalitsani. Ndima amenewa ndikupempheni bwana kuti mutiyankhule madzulo ano. Zikomo kwambiri Your Excellency.
zikomo dzuwa la lowadi kwa padziko pano pali munthu mwa kwacha Senior Chief Kalonga, Senior Chief Ankaninkhani mwandanda uku nangasama timawa koma ni Sande komabe ni mawa ino achimwendo nduna zizanu aching'oma mwatilandira yapa komanso regional chair achidzanja anamwali wathu akapiseni amwawa makansala wonse Salima sijira nawo zachibwanabwana ndaonera padzana Salima idangoti pyeda konse wo ndikuthokozeni chifukwa voti yanu ya 2020 ndi imene tithandiza kuti Salima ibwererenso pa town council adazichita council zimenezi ino ni tauni yene ukhala site yakuno kumnyanja mooneka bwino mafumu athu akondwele wonse kuti kuno mkwawo osati kwa kongeresi yokha koma dziko lonse lino timadalira kuno ndi zimene mafumu akuno amayimirira chifukwa chachikondi chimenecho ndifuna ndikuthokozeni mwayima pano nthawi yayitali mmene ndimadutsa pano nonse muli chikhalire koma ntamva kuti mwakhala pano maola ankhaninkhani ndikuthokozeni zikomo abusa ndikuthokozeni nonse chifukwa cha chikondi chanu chimene mumandionetsa ine ndabwera tsiku lina nkunena kuti nyani samlekera munda tiye tikalembetse ndiye ndamva kuti mwalembetsadi kuno badi President mkavotera nda mmaisa kuti aliko wena kuno alikonso ngani nanga uyo amachula amake amati ana maodayo ka amati ndani Gerard yu mukamvotera tikaoloka tsida ilo mwawayo mukamvotera tereku makansala wathu kuno mwavoterenso chimodzimodzi wadi chifukwa zimene tayamba kale kuchita kuno tufuna tizipiritse patsogolo ndi liwiro mtundu wonse banki ija ikayambika chifukwa nifiyu yathandizako koma ngochepa ngakhale patawuni ngati pano makamaka kuno ku Salima koma ndi anayesetsa kuti mudandaule muzanyoza Chakwera tsiku ntsiku koma zalephereka mitengo ya zinthu yambutsika takonza zinthu kuti zikhale m'malo mwake wina wathandizira zimenezo ni mnyamata uyo Virumbiko Mumba chifukwa wafukula zinthu zina zimene wena amabisa kwathu kuno tiphunzire kukondana tikondane ngakhale zipembedzo zisiyane tikondane ngakhale mitundu isiyane tikondane ngakhale misinkhu isiyane tikondane amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana muchoonadi kuti dziko litukule limodzi tonse tikumvana bana ife za ndewo sitidziwa za nkhondo sitizidziwa timalondola mtendere nali yense osati kuti tibe mphamvu zochitira ndewo ayi iyo ni nkhani ina koma katundu wakale adasukulutsa ni Yesu tikuvana kodi ndiye tiye tichite zinthu zoti zizikomera aliyense amene tikumtumikira utsogoleri ndi kutumikira vanthu osati kuopseza vanthu utsogoleri ndi kutumikira vanthu osati kupondereza vanthu utsogoleri nukhala pansi ndi vanthu
pamene ali ndi mavuto ukhale nawo pansi pa mavuto wawo, pamene akondwera ukondwera nawonso chimodzimodzi. Utsogoleri sikungola ndi ufunafuna kapena usakasaka voti nkumanena kuti imeneyo ndiyo imene ithandize kuti anene kuti ndiwe mtsogoleri. Ayi, tiyeni titumikirane wina ndi mnzake, mafumu chimodzimodzi, ndipo ife amene tili m'maudindo osiyanasiyana tiyeni tichite chimodzimodzi. Dziko lino lakhazikika pa maziko tsopano akuti chitukuko chimene tichite chikhala cholimba. Zitsanzo zake taonetsa kale, palibe amene angatsutse Malawi yonse zitukuko zimene tayika, ngakhale za masukulu ngakhale za misewu, ni zitukuko zolimba zoti zithandizire vana vathu. Ndiyetere aphunzitsi onse vaja tawakweza amene amayiwalidwanso, komanso sukulu zonse zimene tamanga zinadatsekulira konkuno titapita kuja kwa Kambwiri. Zinthu zimenezi nzoti zithandizire vana vathuwa, wosakwatitsa vana ali ang'onoang'ono. Yaye malamulo amakana munthu asanakwane zaka 18 ndi wang'ono ameneyo. Mafumu tiyeni tigwirizane, tiyeni tikhale machampioni. Nachoka yapa pa mtakataka amene ndimathokoza malemu Inkosi Kachindamoto, tiyeni titengere chitsanzo chawo nkulimbikitsa kuti vana apite ku sukulu kulikonseko. Tikatero sili kumanga zinthu za konkiriti yayi, komanso tili kumanga development yofunikira, infrastructure imene imakhudzana ndi grey matter bongobo. Ndiye timati grey matter infrastructure development. Tumvana kodi? Chifukwa chake aphunzitsiwa athandizikenso kuti agwire ntchito yawo momasuka, akwezedwe pa nthawi yake, osangowalekerera. Chifukwa chake tikuthandizira vana asukulu kumayunivesiti, masukulu akachenjede amalephera. Mmene ndinayamba ine 2020 adali pafupifupi 10,000, pano tikuthandiza wobzolera 30,000 ku masukulu apamwamba osiyanasiyana. Tikufuna kuti chitukuko chiyendere paliponsepo. Ana amenewa ndi amene alubwera ndi mayankho wa zinthu zimene zatipomboneza zaka zonsezi, ndipo tifuna nonse mukhale mchikhulupiriro kuti boma ili lokufaitirani inuyo, osati vanthu olemera angokhala anthu asanu maverenga kumanja aku Malawi yonse ino. Tifuna zikhwaya paliponsepo zolenga mwadaladala. N'chifukwa chake tichita zonsezi kuti tsogolo lanu likhale lokhazikika. Situchitira ifeyo ayi, ife masiku athu adatha kale. Tichitira inuyo ndi vana vanu na adzukulu amene ali kuseliko, kuti adzaonenso chitukuko cholimba mmene ankachitira Kamuzu amalota M5 ngati Lakeshore Road. Tere kuti umanga ni teknoloji ya masiku ano misewu imeneyi yakuti ikhale misewu yolimba kwambiri. Tamvana kodi? Nudziwa chifukwa mmene ndimafika pano dzuwa likungolowa kumene, ndipo inuyo mubwerere mumtendere kulikonseko, wina asachire chipongwe mnzake. Ife sitichita ndale za mtundu umenewo, ife tifuna vanthu alemekezane paliponsepo. Mbwererani mumtendere. Koma mkavotera ndani purezidenti? Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.